indicatifs radio de ses alpha-jets tricolores. La patrouille de France, durant cette démonstration, tient à vous saluer avec cette première figure, l'Apache. Mesdames, Messieurs, du bleu, du blanc, du rouge, c'est la patrouille de France 2022. Durant toute la première partie de la démonstration, tous les équipiers gardent leur regard rivé sur l'avion du leader, celui du commandant Laurent Pinat. Issu de la très prestigieuse école de l'air et de l'espace qu'il a intégrée suite à ses classes. Les avions se présentent sur le côté gauche en formation losange. Regardez l'agilité avec laquelle Athos 4, le commandant de France, le commandant Declercq est aussi pilote de Rafale. Il a exercé durant 7 ans à l'escadron de chasse Lafayette. Il a intégré la patrouille de France cette année et l'an prochain, ce sera à son tour de devenir leader. La patrouille de France est basée sur la base aérienne 701 de Salon de Provence. C'est là-bas que l'on retrouve également l'école de l'air et de l'espace. Cette école militaire a pour vocation de former les officiers de demain. Il a volé sur Mirage 2000D et Mirage 2000C. Et sur le côté gauche, on retrouve Athos 3, le capitaine Amara, qui lui a...
pour vous rappeler notre année de création. À la veille de notre anniversaire, l'an prochain, nous fêterons nos 70 ans. Cinq avions parfaitement espacés d'un côté et de l'autre, trois avions parfaitement alignés qui s'apprêtent à traverser la première formation. C'est le tunnel de la patrie de France. C'est maintenant au tour d'Atos 5 et 6. Un peu là-bas aussi. Attention! On les applaudit! La précision au service de menace. C'est maintenant au tour des seconds, les capitaines Le Seigneur et qui a nommé cette figure en soutien de ses enfants, Charlie et Maxime, la Chamax. Ancien présentateur sur Altajet, à tête le capitaine Tanguy. Il est accompagné du père de leader. Un sur le ventre, un sur le dos, deux sur la tranche, c'est la shérif. Je vous invite à porter votre regard droit devant pour regarder le box arrière qui revient avec